Ibu jajal, jenengan niku saged mboten istiqomah berbuat baik kepada suaminya, tolak ukurnya nggak usah banyak-banyak. Cukup dari senyuman yang ada di bibirmu istiqomah kepada suamimu. Sanggup napa mboten? Kula tak takon, kira-kira lak jenengan dengan teng omah niku kira-kira luweh kathah guyune napa kathah merengute? Guyune napa merengute? Saniki supaya fair yang jawab bapak-bapak. Pak, bojomu ning omah oke guyune napa merengute? Surga niku gambarane guyu, neraka niku gambarane merengut. Berarti bapak-bapak nyuwun sewu, lan ning omah bojomu oke merengute, rumah tanggamu kaya surga napa kaya neraka? Neraka. Niki mbak-mbak bayang, mbak-mbak polwan ingat-ingat. Wong wedok kira duwe pangkat yang buaya apa meneh duwe pangkat, hati-hati. Nggih mboten Bu? Wong wedok kira duwe pangkate menangan apa meneh duwe pangkat. Saya sering ditanya, Gus, perempuan tuh boleh bekerja apa enggak? Oh boleh-boleh saja. Kenapa? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah minimal diambil mantan. Ya enggak apa-apa. Tapi yang perlu perempuan ketahui adalah boleh kamu gajimu lebih besar dibandingkan suamimu. Tapi jangan lupakan takdirmu sebagai seorang perempuan. Tetaplah jadi polisi yang baik, jadi polwan, tapi walaupun suamimu orang biasa, tolong jangan semena-mena dengan suamimu. Betul Bu? Kalau saya pribadi, begitu menikah, istri saya larang untuk bekerja. Bunda nggak usah bekerja, di rumah saja. Begitu saya menikah, langsung saya katakan, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, aku menjadi tulang punggungmu. Saya membayangkan begini Bapak Kapolres, kenapa perempuan istri saya tidak boleh bekerja? Saya membayangkan begini, istri itu di rumah saja, tiap hari dinafkahi, masih bisa berani sama suami. Apalagi kalau punya penghasilan sendiri, bahaya. Betul Pak? Betul. Orangnya juga datang ini. Biasanya ciri-cirinya jilbabnya coklat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira al-ayah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Desa Tegal Gurung, Kecamatan Bulu, Kabupaten Temanggung yang saya banggakan. Bapak Ibu, warga masyarakat Temanggung rahimakumullah. Beli jagung, minumnya susu, orang Temanggung, I love you. Siang hari ini kita semuanya bisa berkumpul di tengah-tengah lapangan ini, dimeriahkan sama Hadroh Bayangkara. Jenengnya apa ini?
Al-Hakam. Lumayan, job polisi berkurang oleh job hadrowan. Mudah-mudahan hadir kita siang hari ini menjadi wasilah ridho Allah dan syafaat dari Rasulullah. Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau Anda perhatikan di setiap kali penutupan pengajian, saya selalu menutup doa yang sama. Doanya adalah Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Rungono dhisik iki ra ndongake. Lah jenengan melu ngapalke ra apa-apa. Allahumma rzuqna diterokke mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Doa ini Bapak Ibu selalu saya baca. Kenapa? Ya karena kita hidup yang diminta cuman ini saja, enggak lebih. Apapun profesi, apapun pekerjaan, apapun pangkat dan jabatanmu, cukup yang diminta ini saja. Kalau ini Bapak Ibu dikasih oleh Allah, insya Allah selamat dunia dan akhirat. Amin. Yang pertama, Allahumma rzuqna istiqomah. Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah kepada kami kehidupan yang istiqomah. Istiqomah itu artinya ajeg. Kalau orang Jawa bilang lumintu. Kalau bahasa Inggrisnya to be continuous. Artinya apa Bu? Terus menerus dalam kebaikan. Sampai luar biasanya istiqomah disebutkan al istiqomatu khairum min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik dibandingkan 1000 keramat, 1000 karomah. Yang namanya istiqomah itu apa? Ibu, bapak di kampung sini ada pengajian setiap minggu sekali. Maka setiap minggu sekali, seminggu sekali harus hadir. Itu namanya istiqomah. Kalau kadang-kadang berangkat, kadang-kadang tidak, itu namanya double L. Leda, lede. Kayak bocah-bocah Al-Hakam. Sholawat istiqomah. Artinya apa? Sholawat menjadi nafas setiap harinya. Bagaimana kemudian dengan sholawat itu kita sudah tidak usah minta apapun. Ketika ditanya, kenapa kamu sholawat? Karena saya cinta Nabi. Kita itu kan hidup selalu banyak hitung-hitungan Pak. Saya melakukan ini supaya dapat ini. Contoh, nanti pengajian ada kotak infak. Begitu kotak infak datang lewat, Anda memberikan infak kepada kotak itu, kalimat yang keluar biasanya apa niatnya? Bu, kenapa sedekah? Supaya rezeki saya lancar. Bu, kenapa sedekah? Supaya saya dapat kembalian yang lebih banyak. Pertanyaan saya, kamu pengen sedekah apa pengen jadi rentenir? Seolah-olah sedekah kita itu berfungsi sebagai debt collector untuk nagih Allah, nyogok Allah
untuk mendapatkan yang lebih banyak daripada Allah. Anehnya kita, kalau minta kepada Allah, kita minta sebanyak-banyaknya, tetapi begitu memberi, kita berikan sedikit-sedikitnya. Betul Bu? Lak ngatung jaluke sing okeh, tapi begitu kita harus memberi peparing, kita berikan yang paling sedikit. Bola balik kula kondo, lak pengajian ana kotak infak, dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Sing mok cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000. Delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong munyuk tak kekrek lambemu. Maka kemudian apa? Ketika dikatakan summa istaqamu, istiqomah. Istiqomah itu dalam kebaikan, bukan istiqomah dalam kemaksiatan. Nah, amal itu Bapak Ibu yang paling berat itu adalah istiqomah. Maka mohon maaf, saya berpesan kepada diri saya apa? Istiqomah untuk menjadi orang baik. Kita itu kan hidup angin-anginan. Karena memang Imam Al-Ghazali mengatakan al-imanu karrih, iman itu seperti angin. Yang namanya angin kadang-kadang kenceng, kadang-kadang pelan, kadang-kadang banter, kadang-kadang lemah, kadang-kadang kuat, kadang-kadang kecil. Itu iman. Lah cara bahasane napa Bu? Kaya entut niku lak kadang-kadang banter, kadang-kadang lirih. Kira-kira sing mambu niku entut sing banter napa entut sing lirih? Kok apal banget jenengan Bu. Lah ngentute banter biasanya malah mboten mambu. Duor, mboten mambu tapi pes niku malah mambu. Apa meneh katut sak ampase. Allahumma rzuqna istiqomah. Kita minta sama Allah, ya Allah, istiqomahkanlah aku, konsistenkanlah aku di dalam kebaikan. Ibu jajal, jenengan niku saged mboten istiqomah berbuat baik kepada suaminya, tolak ukurnya nggak usah banyak-banyak. Cukup dari senyuman yang ada di bibirmu istiqomah kepada suamimu. Sanggup napa mboten? Kula tak takon, kira-kira lak jenengan teng omah niku kira-kira luweh kathah guyune napa kathah mrengute? Guyune napa merengute? Saniki supaya fair yang jawab bapak-bapak. Pak, bojomu ning omah oke guyune napa merengute? Surga niku gambarane guyu, neraka niku gambarane merengut. Berarti bapak-bapak nyuwun sewu, lan ning omah bojomu oke merengute, rumah tanggamu kaya surga napa kaya neraka? Neraka. Niki mbak-mbak bayang, mbak-mbak polwan ingat-ingat. Wong wedok kira duwe pangkat yang buaya, apa meneh duwe pangkat, hati-hati. Nggih mboten Bu? Wong wedok kira duwe pangkat yang menangan, apa meneh duwe pangkat. Saya sering ditanya, Gus, perempuan itu boleh bekerja apa enggak? Oh boleh-boleh saja. Kenapa? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah, minimal diambil mantan. Ya enggak apa-apa. Tapi yang perlu perempuan ketahui adalah, boleh kamu gajimu lebih besar dibandingkan suamimu. Tapi jangan lupakan takdirmu sebagai seorang perempuan. Tetaplah jadi polisi yang baik, jadi polwan. Tapi walaupun suamimu orang biasa, tolong jangan semena-mena dengan suamimu. Betul Bu? Kalau saya pribadi, begitu menikah, istri saya larang untuk bekerja. Bunda nggak usah bekerja, di rumah saja. Begitu saya menikah, langsung saya katakan,
Cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, aku menjadi tulang punggungmu. Saya membayangkan begini Bapak Kapolres, kenapa perempuan istri saya tidak boleh bekerja? Saya membayangkan begini, istri itu di rumah saja, tiap hari dinafkahi, masih bisa berani sama suami. Apalagi kalau punya penghasilan sendiri, bahaya. Betul Pak? Betul. Orangnya juga datang ini. Biasanya ciri-cirinya jilbabnya coklat. Mas, rausah. Mas, nggak usah. Jadi nyuwun sewu. Kebaikan itu harus dilakukan secara istiqomah. Makanya ayatnya mengatakan apa? Innalladzina qalu rabbunallah. Segala sesuatu yang diniatkan karena Allah, tsumastaqamu, kemudian dilakukan secara istiqomah. Saya mau tanya, Ibu, Bapak, nyuwun sewu, malaikat Jibril itu tugasnya apa? Menyampaikan wahyu. Wahyu terakhir disampaikan kepada siapa? Nabi Muhammad. Suguhane tisu mawon. Wis menehi tisu njaluk salaman. Niki tisu lak ngoten niki ning pondok kula biasane tak nggih ngelap silit ning toilet kae. Paling mikire panitia Gus bentar raine kaya WC ngono gitu. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah nggih awan-awan tapi mboten panas nggih. Sahdu. Mudah-mudahan sesahdu dompetmu. Iki dompet apa peci. Padha-padha ora ono isine. Malaikat Jibril penyampai wahyu. Wahyu pertama niku disampaikan kepada sinten, Bu? Nabi Muhammad. Saat ini Nabi Muhammad sampun sedo. Pertanyaan saya, tugasnya malaikat Jibril saat ini nopo? Mosok malaikat nganggur? Mau kon ngelamar jadi polisi? Tugasnya malaikat Jibril niku saat ini nopo Bapak Ibu? Tugasnya adalah menyampaikan hidayah kepada orang yang beribadah secara istiqomah. Contoh umpamane, teng desa Tegal Gurung niki ben malam Jumat ono pengajian yasinan. Malam Jumat jenengan tindak. Kok malam itu malaikat Jibril belum datang? Sing sabar. Jumat berikutnya ngaji meneh. Kok malaikat Jibril tetap belum datang? Malam Jumat berikutnya datang lagi. Tetap gak datang. Akhirnya malam berikutnya jenengan mboten mangkat. Padahal jenengan digoleki karo malaikat Jibril. Akhirnya hidayahnya diberikan kepada temannya. Malam Jumat berikutnya jenengan budal. Jibril ra teko, sing teko Israil, modar kowe. Monggo Bu, sedahanten disalami Bu. Monggo Bu. Malah kaya bodo yu. Lemu kemayu. Sak awak kok bokong kabeh. Oh mulya. Teko keri nyesel. Fani pasangin gitu. Nah, pertanyaannya saat ini ngeten. Bagaimana supaya bisa istiqomah baik di dalam bekerja dan beribadah? Apa saja yang bisa menyebabkan kita istiqomah? Istiqomah dalam kebaikan. Jenengan yo petani sing apik. Amin. Jenengan jadi pedagang yo pedagang yang istiqomah dalam kebaikan. Amin. Ana Pak Lurah yo, ndi Lurah yo? Halo Pak Lurah. Pak Lurah istiqomah dengan kumisnya. Amin. Dadi
Perangkat yang istiqomah dengan segala tugasnya. Amin. Dadi polisi polisi sing apik dan istiqomah dengan segala kebaikannya. Amin. Saya barusan dapat kiriman dari teman-teman Mabes Polri. Selama saya di Probolinggo bersama Pak Kapolri diposting di akun IG-nya Pak Kapolri. Saya bilang sama Kapolri waktu itu, Jenderal mohon izin, badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu, tapi untuk membersihkan jalanmu. Lah nyuwun sewu, kula kondo, piye-piye polisi niku penting. Jajal umpamane Temanggung ki setahun belas ora ana polisine. Kira-kira apa yang terjadi? Banyak barang hilang, banyak perawan meteng tak kandhani. Wong ana polisi mau jek golek-golek apa meneh ora ana polisi. Oke perawan meteng, sing ngetengi sapa ya rupa-rupa ngene iki lho tak kandhani. Codot rahimakumullah. Ya nyuwun sewu. Jangan sampai hanya kesalahan 1-2 orang itu kita menganggap semua orang salah. Kesalahan 1 orang bukan berarti kesalahan sebuah lembaga. Podo, polisi nggih ngoten, ujiannya tasik niku. Niki lak negara niki sakniki yang terbaru sing diuji polisi terus. Lak mbiyen niku polisi sing sering dapat isu niku polisi lalu lintas. Polisi lalu lintas. Lah zaman biyen sing paling kula benci siji, polisi Cilukba. Jadi lampu merah menggok ngiwong ngeng moro-moro. Iya. Iya nih. Polisi lalu lintas. Kalau ki mbiyen tahu, boncengan kali Kombes Imam Sugianto. Sakniki jadi Kapolda Kalimantan Timur, pangkatnya Irjen. Numpak motor teng Jakarta belok lampu merah kiri. Niki lalu lintas ya. Lampu merah niko belok kiri itu ada beberapa opsi. Opsi pertama, turn left go ahead. Belok kiri jalan terus. Berarti jenengan melaku angsal. Begitu belok kiri langsung bablas. Ada kalanya berhenti. Ada kalanya ikuti lampu lalu lintas. Lah, kula nyuwun sewu ana tulisane ndak? Turn left go ahead. Aku menggok stop. Waduh, mak tertatap aku. Akhirnya helm tak buka, oh Gus Miftah toh, matamu kuwi aku ngono. Dadi nyuwun sewu, wong polisi nilang niku ya ana undang-undang itu. Mila napa dalam kepolisian harus ada propam. Provos dan pengamanan untuk menindak anggota polisi yang nakal. Soalnya napa? Karena siapapun juga berpotensi nakal, termasuk kula, termasuk jenengan, termasuk anggota polisi. Lah, mila nyuwun sewu. Saya waktu itu bilang sama Pak Kapolri, satu hal yang perlu kita perbaiki citra polisi di masyarakat adalah dengan memperbaiki kualitas polisi lalu lintas, terutama yang bertugas di jalan. Makanya hoak-hoak kepolisian itu kata Pak, contoh nih, numpak motor nganggo sandal jepit ditilang. Niku hoak. Itu hanya himbauan aparat kepolisian supaya kalau naik motor tidak pakai sandal jepit, karena kalau pakai sandal jepit kalau terjadi insiden dan kecelakaan parah. Makanya disarankan pakai sepatu. Lagian Pak polisi niku wedi. Lah ana ibu-ibu numpak motor nganggo sandal jepit. Karena kalau ibu-ibu sampai ditilang polisi berpotensi sandal jepitnya nggih napuki cangkeme polisi tak kandhani. Ngerti dhewe wong wedok lek numpak motor kurang ajar, rating ngiwa bolok tengen ngono ku ya ana kok. Nggih napa mboten? Wong wedok ki aneh, ratinge nganan beloke ngiwa. Ora rating moro-moro mak gliyut ngono. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe biasane pink. Ana tulisannya apa? Dian Pelangi kuwi. Alah. Jilbab murah yang gaya. Nah, saniki pertanyaane ngeten, piye carane awake dhewe niki saged istiqomah? Kula wacaken wonten setunggal hadis. Kalau kita konsisten dengan ini insya Allah istiqomah. Ternyata napa Bapak Ibu? Salah satu konsistensi kita dalam beribadah
itu dipengaruhi dengan konsumsi makanan yang kita makan. Mila nyuwun sewu, uang niku lak sering tumindak maksiat itu biasanya disebabkan dari rizki yang tidak halal. Mila kanca-kancaku yo, adik-adikku polisi tak kandhani. Aku kira nomor duit tak bagi nduk. Duit sing bener-bener halal kuwi langsung mlebu rekeninge bojoku, langsung mlebu rekening pondok. Sing bener-bener halal kula yakin niku halal, niku kula lebokke teng rekening bojo kula. Karena kalau istri saya ini pasti untuk ngurusi anak-anak santri dan anak saya. Mergo pondoke Gus Miftah niku lak gratis. Makan minum gratis. Mondok gratis. Padahal jenengan pirsa Pak, santri niku lak mangan, Gunung Merapi pindah ning piring tak kan. Metutuk wae. Kaya wetenge cah kae Pak, gede ngono lho ya Allah. Ya Allah. Kaya wetengmu iki lho wetengmu lho. Kowe iki lho. Sing ngerokok ke lho ana kae. Tapi lak wong wetenge gede ngono kae biasane manuke cilik nek kate. Papal kula, menunggu penelitian ilmiah kok nih. Soalnya kula mben lak wetenge gede, Pak. Nah, begitu maca penelitian wong wetenge gede manuke cilik, akhirnya saya berusaha keras supaya perut saya kecil. Dan yang terjadi seperti ini. Tetap cilik matamu ngawur. Yo gede kok Pak. Bosok ke cangkeme. Tetap cilik. Sallu ala Nabi Muhammad. Uang niku lak tumindak maksiat biasanya dipengaruhi dari konsumsi makanan minuman yang mungkin diragukan kehalalannya. Beda lah Nabi Sulaiman niki. Kalau niku gadah cerita Nabi Sulaiman saya sangat. Nabi Sulaiman niku lak diwenehi kathah urung mesti ditampa. Apalagi kalau kemudian niate menehi niku ora bener. Ratu Balkis datang ke kerajaan Sulaiman dengan membawa sekian kintal emas. Tapi oleh Nabi Sulaiman ditolak. Soalnya apa? Nabi Sulaiman tahu Balkis datang pengen meremehkan Nabi Sulaiman. Seolah-olah Ratu Balkis lebih kaya dibandingkan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu sugih ra umum, Bu. Sampai ada riwayat yang mengatakan Nabi Sulaiman itu bojone 1000. Kula bendina teles, Pak. Lah adus terus e madake iki lho. Gus Miftah bojone pinten? 4 matamu ngawur. Siji ora tau ning omah. Saya sudah seminggu, sudah 10 hari baru pulang tadi malam jam 3 pagi. Jam 3 pagi, jam 9 wis mangkat. Niki kula mulih mangkat meneh, mulih baru tanggal 10. 10 setengah hari. Tanggal 11 pagi saya agenda dengan sarapan Pak Kapolda Jogja, bar sarapan minggat meneh sampai tanggal selawe. Kan rambutku ora tau teles. Kan aku jadi ingin. Apakah solusinya harus menikah lagi? Saya jawab yes, itu mesti rondo. Emangnya aku cowok apaan? Kan aku setia. Setiap kota ada matamu, yora kok. Kayak polisi, padha ora oleh rabi luwih sangka siji. Bojo iki lak oke-oke ya nggih masalah. Nggih napa mboten, Pak? Tasih kelingan mboten? Kopda Muslimin. Niku duwe pacar pemandu karaoke. Akhirnya minta kepada orang untuk membunuh istrinya. Kalau kurang ngajar tau. Ndelok bojone ya ampun ditembak orang mati-mati. Diracun ya ora mati ya ampun dan ya. Ampun lho ditembak ping pindho ya ora mati lho, Pak. Dor ya ora mati. Kaget. Mesake kaya ning ngarep salon. Mbak Polwane iki lucu, kaget kok sing dicekeli cangkeme, kaget aku.
Ya masalahnya perempuan, hati-hati. Perempuan itu sumber solusi, tapi perempuan juga sumber masalah. Tapi Nabi Sulaiman itu nyuwun sewu. Pernah satu ketika mendapatkan hadiah dari semut. Nabi Sulaiman mau berangkat bersama pasukannya melewati lubang semut. Lah Nabi Sulaiman itu lah ditakdir karo Gusti Allah paham bahasa hewan. Begitu Nabi Sulaiman mau lewat jalan, ono semut berbisik-bisik karo kanca-kancane. Waduh, Sulaiman lewat, iki mesti keidak-idak ki aku. Nabi Sulaiman mendengar curhatan semut, akhirnya Nabi Sulaiman membelokkan pasukannya. Tidak melintasi lubang yang ada semutnya. Sehingga semutnya tidak diinjak-injak. Nabi Sulaiman krungu. Kula niku ya titik-titik ngerti bahasa kewan kok kula. Wingi wong Temanggung tindak nggen kula kudune menggok ngiwa kebablasan. Langsung dicegat karo kirik. Hop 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 hop. Akhirnya kiri tak bualang kena ndase malah bengok-bengok. Kenging kenging kenging. Apa Bu? Kaing-kaing lah asune iki sapa ya kaing-kaing. Nah, akhirnya apa? Ucapan terima kasih semut kepada Nabi Sulaiman. Semut niku matur ngeten, Sulaiman, saya pengen berterima kasih kepada Anda. Saya ingin memberikan 1 butir gula kepada Anda. Ditampa karo Nabi Sulaiman. Jadi diwenehi emas berkintal-kintal karo Balkis ditolak. Tapi diwenehi gula hanya 1 butir ditampa. Akhirnya apa Bu? Semutnya merangkak dari kakinya Nabi Sulaiman naik sampai mulutnya Nabi Sulaiman. Begitu sampai mulutnya Nabi Sulaiman, gulanya dimasukkan ke mulutnya Nabi Sulaiman. Lah niki pelajarannya ngeten, Pak Wakapolres dan kanca-kanca. Gajimu kuwi hakmu sing paling halal. Jadikan gajimu itu untuk nafkah keluarga. Umpama kowe dadi polisi oleh rizki, tolong dipisah. Sifatnya untuk perjuangan yang lebih besar. Padha karo kula ngeten. Kula lak jenengan nak ngerti kanca kula jenderal-jenderal niku. Kula niku lak diwenehi dhuwit kanca-kanca jenderal niku. Niku langsung kula lebokke yayasan. Damen apa? Untuk perjuangan, nggih tuku tanah, nggih ngembangke pondok, nggih nambah lokal dan lain sebagainya. Apa Pak? Badhe ngamplopi? Oh, tak pikir badhe ngamplop. Kan aku kaget. Ibu-ibu lak moto mriki mun mboten butuh flash nggih. Monggo Pak Pinara. Wes rasa salaman bae to. Monggo Pinara kali Pak Wakapolres. Subhanallah. Pak sinten paring asma? Pak Sri munggah panggung langsung, panggungnya Padang nggih. Oh bathuk to, bathuk. Matur nuwun Pak Sri. Lah berarti napa? Wong niku iso tumindak konsisten dengan kebaikan itu berangkat dari makanan yang dikonsumsi. Ibu-ibu hati-hati lho. Wong wedok niku lak biasane tanggane wuh kon rewang nggih napa mboten? Kadang-kadang sing duwe omah rong mangan, sing rewang wis icip-icip. Ayo, apa ora? Icip-icip kok tanduk iki saka ngendi ngoten? Rewang tanggane mantu gawe lemper. Sing duwe omah rong mangan lemper, sing rewang wis gembol lemper. Itulah alasan Pak Wakapolres kenapa perempuan itu kemana-mana termasuk pas pengajian membawa tas.
Kuwi lak tujuane mung siji, seneke turah sel ngono kuwi omongan. Taseke gedene ya Allah. Kula eleki. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eling-elingan wong sing paling pelit Kanjeng Nabi disebut jenengan ra gelem maos selawat. Kuwi wong paling pelit. Termasuk jenengan pelit kabeh niki. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh ngeten. Man akalal halal sofa dinuhu wa raqqa qalbuhu wa lam yakun li da'watihi hijabun. Man sapa wonge akala mangan sapa man al halala ing barang kang halal sofa mongko dadi bening apa dinuhu agamane man waroko lan dadi empuk dadi alus apa qalbuhu atine man walam yakun lan ora ana lidakwatihi kedue dongane eman apa hijabun aling-aling. Wong niku lak mangan halal nomor siji agamanya padang, agamane ora peteng, agamane dadi bening. Penampakan bening niku saking napa? Saking pasuryan. Maka orang beragama itu wajahnya menyenangkan. Ngopo kae? Udan. Oh, grimis. Dadi nyuwun sewu. Kula mbiyen kenal Desi Ratnasari niku sejak tahun 2007. Pas ayu-ayune Desi Ratnasari. Statusnya janda. Waktu niku kula takon ngeten. Mbak Desi, teh, kok kowe ayu banget ki, wedakmu apa? Apa padha karo wong Temanggung, wedak FIFA nomor 4? Ternyata jawabannya mboten, Bu. Saya itu jarang bedaan, Gus. Tapi saya selalu konsisten membiasakan diri wudu setiap kali saya beraktivitas. Embuh ngapusi apa ora, nyatane Desi Ratnasari ayu tekan tuwa. Alasannya katanya wudu. Jal tak takon, ibu-ibu menika menawi badhe sari, apa meneh pas badhe kumpul kali bojone, biasane wudu riyen napa mboten? Pantesan rupamu budak. Wong lanang, larepe kumpul karo bojomu wudu apa ora? Alah ora rondo lho, bengi keliling kampung, kebelet nguyuh sanggon-gon ora cewek. Begitu mulai langsung kumpul karo bojone. Hati-hati, bisa jadi keluarnya air mani tercampur dengan sisa air kencing. Kok dadi anak ambune pesing. Mulai ibu-ibu lah tekloni bojone, ayo Bu, kelon, langsung mau stop. Wudu dhisik. Takoni, kowe nguyuh cewek apa ora? Lho tenan niku, Pak. Masa nguyuh ora cewek, malah sangune ilmu tutul ke tiang listrik. Kesetrum modar kowe. Uang niku lak terbiasa dengan perkara sing halal, mangan sing halal kuwi wajahe nyenengke. Wajahnya bening. Soalnya napa? Sing didhahar panganan sing halal. Awake dhewe niki nyuwun sewu hati-hati. Sing kedua ngeten, tak teruskin dhisik. Ya Ali, he Ali, man akala subuhat, barang siapa makan makanan yang subhat, istabaha, dadi campur aduk ngalai ing ngatasé man apa dinu agamane man, wa atlamalan dadi peteng apa kalbu atine man. Wong niku lak mangan subhat, atine peteng. Lak wong mangan halal atine empuk. Contoh, niki mbuh subhat napa haram jenengan persani. Jenengan tuku kacang godhog. Pas tuku kacang. Bakule ngedoli. Jenengan biasane icip-icip tanpa nembung. Hooh apa ora? Niki kebiasaan nih. Tuku kacang, bakule ngladeni jenengan tanpa izin njengok kacang. Pluk pluk pluk. Niku nyuwun sewu. Itu kalau penjualnya tidak ikhlas, status makanan yang Anda makan
itu tidak hanya subhat tapi haram. Malih tuku buah sing dituku semangka, sing diicipi klengkeng. Biasa to Pak Wadi niku tuku buah moro-moro icip-icip tanpa nembung. Itu berpotensi subhat bahkan haram. Kalau sampai penjualnya tidak ikhlas. Nate Bu, sering. Malih, lah niki transaksi jual beli. Mangkat ning warung blonjo. Kuwi ngopo cangkeme kuwi? Udan, kalau udan mung banyu mawon. Ora lak mati. Paling masuk angin, bokonge. Lah kayak wong tua moto HP-ne crossing gaya, Mbah. Langsung lunga. Orang ngawaki belas iki lho. Mesti wong kayak panjang umur kayak soalnya budek. Loh, orang budek itu panjang umur, Pak. Karena nggak pernah dengar ketika dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa. Mula lah pengen panjang umur gampang dadi wong budak. Yes. Tak dongake wong Tegal urung muga-muga budek kabeh. Amin. Loh, tapi ana lho Pak Bu. Budek sing pura-pura budek sing apik niku ya ana. Bahkan nilainya ibadah. Napa? Budek etok-etok ora krungu ketika koncone ngentut. Itu berpahala. Tuat krungu ora? Ora. Wah maneh niku berpahala. Jajal awakmu, ala ora krungu malah digoleki kok mambun tute sapa ya. Cangkemmu menengo, kekrek lho ora meneng. Ndang lungguh to yuk. Santai mawon. Hujan pergi meninggalkan genangan, Gus Miftah pergi meninggalkan kenangan. Yakinlah hujan itu turun bukan jatuh. Yang jatuh itu aku, jatuh hati sama kamu. Apa rumangsane wong wedok nganggo payung mergo wedi banyu udan? Ora. Wong kae nganggo payung ora mergo wedi banyu udan, ning wedi wedake luntur tak kandhani. Ada saja. Kalau teko keri nyesel kaki ngopo ngono lho. Mbok lungguh liyane lak yo ono to. Oh cah cilik, oh lemune kaya ngono cah cilik, mbahmu. Oh bokonge sak tampah ngono. Iki lho kandhake Tukimen lho kowe. Iki Tukimen iki. Halo Men. Ya Allah Tukimen sugih. Sugih untu. Mas Tukimen. Dadi nyuwun sewu, ibadah itu bisa konsisten ketika dipengaruhi oleh makanan yang halal. Maka man akal halal siji sing sapa wonge mangan panganan sing halal sofa dinuhu maka dadi bening agamane. Tak dongake muga-muga niki agamane dijaga kali Allah. Amin. Dadi jaga panganan berarti menjaga agamanya Allah. Maka Al-Quran mengatakan ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Wahai para manusia makan dan minumlah apa yang ada di muka bumi yang halal dan baik. Lah gaji rizki itu bagian dari rizki yang baik. Gaji yang baik. Mila sing remeng-remeng hati-hati. Lah sing berpotensi banget oleh duit remeng-remeng iki nyuwun sewu. Salah sijine profesimu. Profesi ini polisi. Kalau tak kandongi dan mergo jenengan tak anggap adik-adikku, tak kandani le. Aku mbiyen duwe kanca pejabat ning Yogya. Kanca polisi, oknum polisi. Orangnya sekarang di penjara, belum pensiun di penjara. Jadi cangkem kula niku terbukti. Ora kok kula ngomong kula sekti mboten. Ning niki pelajaran. Cinta cilik kanca-kanca niki. Zaman itu sombongnya naudzubillah min dzalik. Kula sering kondo, polisi tentara niku pengen mlebu surga, iso luwih dhisik tinimbang kiai. Soale kiai niku mung duwe cangkem, polisi karo tentara niku mboten namung cangkem tapi duwe pasal.
Yang ketika itu ditegakkan nyuwun sewu, amar ma'ruf nahi mungkar dengan kuasanya, dengan SK-nya, dengan jabatannya, mlebu surga luwih gampang tinimbang kiai. Padha karo Pak Sri. Pak Sri pangkatmu apa ning kene, Pak? Dinas apa? Staf ahli bupati. Bupati iki duwe tanda tangan payu. Jadi nyuwun sewu, bupati mlebu surga iso luwih dhisik tinimbang kiai. Tapi sak wangsule ketika kita gunakan sebaliknya mlebu neraka ya dhisik dhewe. Kula kandhani, kanca kula ndan. Pangkate sakniki bintang tapi nyemplung penjara wis suwe. Kula kandha, Bang. Wong ngene kula kalih kula jan sakrepe dhewe niku. Wong sing mlebu ning ruanganku iki Gus, sing ora nggawa dhuwit ki mung awakmu tok. Saben tamu rene kudu ketemu aku, kudu nggawa dhuwit. Kula kandhani, dan mergo kula cedhak waktu itu. Uang niku mangan terus, nggak ada yang keluar, nggak sehat. Apalagi kalau yang dimakan barang haram, mesti ora sehat. Ngombe terus ora ana sing metu, mesti ora sehat. Nggih napa mboten, Pak? Jajal ngombe sak gentong ora ana sing metu. Kelempoken wetengmu. Padha uang itu masuk terus, nggak ada yang keluar, pasti nggak sehat. Apalagi kalau uang haram. Mila lah ana sing mlebu, kudu ana sing metu. Bocah kae lemu barangkali mangan terus mergo ora ana sing metu. Pura-pura budek lho, ya Allah. Nah. Kanca kula niki ngomong napa kalih kula? Alah teori Gus. Urip ning donya ki ya butuh duit. Ora kaya awakmu kiai, ora duwe duit teori tok. Yang terjadi nopo? Kan teman saya bermasalah 2 orang waktu itu. Sing siji dijalui duit 500 juta. Sing siji dijalui duit 500 juta. Itu kejadiannya tahun 2007. Orang yang sebenarnya kasusnya bisa diselesaikan kalau istilahnya Pak Kapolri itu apa? Restoratif justice. Diselesaikan secara kekeluargaan, rampung. Tapi ternyata justru menjadi ATM untuk yang bersangkutan. Jalui Kang 500 juta. Kula kondo, hati-hati dan duit halal wae lak mlebu rono sing metu. Ora apik, apa meneh duit haram. Dia mengatakan apa sama saya? Teori. Urip ning donya kudu duwe duit. Oke. 3 bulan kemudian apa yang terjadi Bapak Ibu? Anaknya mlebu rumah sakit, teng rumah sakit Guangzhou, Cina. Jantungnya bocor. Anda tahu berapa yang harus dia keluarkan? Dia cari uang dengan cara memeras dapat 1 miliar, anaknya masuk rumah sakit mengeluarkan biaya 3 miliar. Allah ngambil dengan jalan yang tidak mengenakan. Mila nyuwun sewu, Pak. Kenapa dalam agama ada istilah barokah? Berkah niku napa? Ziyadatul khair, bertambah nilai kebaikannya. Mila awakmu iki sapa vokalis iki? Farizal, sapa menewi? Santai wae le, Nduk. Pangkatmu cilik rapopo, sing penting selamat. Daripada jenderal di penjara. Jadi berkah niku ngeten, awakmu duwe pangkat jabatan, pangkatmu ana apike kuwi berarti berkah. Kowe diwenehi duit karo Gusti Allah saya suwe, saya sugih, saya akeh manfaate, berarti duitmu berkah. Kowe diwenehi pangkat jabatanmu ada nilai kebaikannya, berarti pangkat jabatanmu berkah. Kowe nandur mbakomu ana apike, ana manfaate, berarti mbakomu berkah. Kowe saya suwe, saya lemu. Kok kenapa kalian duding-dudingan kenapa? Ada polwan yang gemuk kah? Aja lemu-lemu, Nduk. Sebenarnya enggak ada teori gemuk. Yang benar adalah 100 kg di bumi sama dengan 30 kg di Mars. Itu artinya kamu tidak gemuk, hanya salah planet. Ya. Besok pengajian ini Mars wae, Nduk. Tapi lak wong lanang iki duwe bojo lemu.
stop. Setengah jam mau keloni sikilmu kram tak kandhani. Sama kok weteng kabeh. Sampai kemudian Imam Asy-Syafi'i niku nate matur kepada gurunya namanya Kiai Waqi. Syakautu ila Waqi'in su'akhidhi. Saya curhat sambat kepada kiai saya namanya Kiai Waqi, kenapa saya susah menghafal. Fa arsadani ila tarkil ma'asi. Beliau memberikan petunjuk kepadaku untuk meninggalkan kemaksiatan. Fa akhbarani bi annal ilma nurun. Beliau mengkabarkan kepadaku bahwa ilmu itu bercahaya. Wa nurullah la yuhdalil asi. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang-orang yang bermaksiat. Termasuk maksiat masalah panganan. Nyuwun sewu. Anggah ungguhe wong Jawa kuwi lho. Senajan to disuguh la ora dimanggake, ora bakal wani mangan, ora bakal wani ngombe. Soalnya napa? Kalau belum dimanggake, belum tentu walaupun di hadapan kita itu jatah kita. Mulai cara wong Jawa diwenehi unjukan daharan monggo dipun. Oh, kira tau basa iki berarti. Monggo dipun kersakake. Lah monggo dipun unjuk kuwi berarti sing mau pangan mung banyu tok. Lah monggo dipun dahar berarti sing mau pangan panganan tok ora ana unjukan. Lah cara bahasa Jawane alus jenengan nyuguh tamu menika bahasane monggo dipun kersakaken. Lah lucune wong Temanggung ki wong Jawa tapi kelangan Jawane. Ora ngerti karo bahasa Jawa. Kula ana rombongan banter saking luar kota tindak nggen kula open house bodo. Gus, kula sak rencang rawuh teng pondokipun Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan. Monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Goblok ya aku. Sing bener niku kula sowan napa kula rawuh? Kula sowan jenengan rawuh. Pak Wakapolres jawab apa bukan Pak Wakapolres? Orang mana dan? Oh Jawa Barat. Nah, jadi nanti kalau ketemu ibu, Pak Wakapolres makan, monggo Bu kula aturi mbadok. Nah, ngeten iki. Loh, bahasa Sunda niku nyuwun sewu, Bu. Halusnya padha karo bahasa Jawa. Hanya kita nggak paham saja. Ya, saya 1-2 tahulah. Cicing mah ulah gandeng, teh kucing mah diserondeng, ya gitu. Yang lucu dan ada orang ngapak main ke kampungnya orang Sunda. Begitu masuk kampungnya orang Sunda, orang ngapak nginjak kotoran. Teriak dia, "Tai ini siapa kie?" Orang ngapak. Dijawab sama orang Sunda, "Iya mah taina urang." Ini tainya urang. Lah urang menurut orang Sunda sama orang ngapak itu kan beda. Menurut orang ngapak urang itu udang, menurut orang Sunda urang itu orang. "Tai ini siapa kie?" Dijawab sama orang Sunda, "Iya mah taina urang." Orang ngapaknya langsung teriak, "Inyong ra percaya, masa taine orang gedene sekiye?" Jadi ini saya berangkat dari makanan yang halal. Imam Syafi'i sekelas imam besar itu pernah setak sehingga dia ngaji merasa hafalannya susah. Ternyata ketika minta petunjuk kepada Kiai Waqi, saya matur kepada Kiai Waqi, nggih sing bener kula sowan jenengan rawuh. Kula matur jenengan ngendikan. Kula bidal jenengan tindak. Saya tak tes. Bu, lan jenengan kula paringi donga kersa napa mboten? Nah, sing bener purun sing jawab kersa kuwi goblok. Kula purun jenengan kersa. Purun kula kok kersa. Salah, Pak. Kaya santriku, ana tamu mau ngerokok enggak punya mbako karena dia enggak mau rokok jadi. Akhirnya santri saya kasih uang, sana kamu beli soto. Mulih malah nggawa soto. Padahal soto kuwi mbako. Mulih digawaki soto. Dancuk aku. Kula niku kasar teng panggung, Pak. Lah teng pondok kali santri kali bojo kula iki basa. Kula ngoten iki weanan kali bojo kula mawon basa. Bunda sampun dahar napa dereng?
Jadi kula mulih bangi wau dalu. Kula ora tau mulih tok begitu masuk kamar langsung kula matur, "Bunda, napa krotone pun siap?" Napa niku kroto Bah? Pakan manuk. Mila Pak Sri, Pak Wakapolres, Bapak-bapak, Pak Lurah, nanti pulang ketemu istrinya langsung Pak, kroto. Ya, diterusnya hadise, saat durunge terus selawatan dhisik yo. Ayo bocah-bocah hadrawi. Ngersak ana kotak infak ra iki? Ora usah. Ana? Ora ana. Ya jos panitiane. Sugih. Amin. Wah, lurahe ngombang-ngombe wae. Ibu-ibu kalau punya suami berkumis pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Pak Lurah. Kumismu jijiki Pak Lurah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngersake lagu napa? Sederek kita sedaya jaler estrian nem lan tuwa mum ayo malah domblong. Sesuk insyaallah Gus Miftah mlebu surga diiringi kalau Hadroh Al-Hakam. Ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari awakmu hadroan. Keteplak. Lah telat tok. Aja telat le. Iki biasane sound system lek dienggo hadroh swara miku dikurangi. Ora ngono kuwi carane. Was mau kurang. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati oke kita wujudi, cewek diragati entek oke diuntal kancane. Are you ready? Siap. Sing bungoke buanter tak dongake muga-muga angsal rezeki sing halal. Amin. Lah pripun Gus lambako hukumnya haram napa halal? Lah engko dibahas. Mila wong NU ki tok sanggon-gon cangkeme ngerokok nggih. Monggo Pak Lurah ngerokok Pak Lurah. Apa? Riku, yo ora apa-apa wong sing ngerokok cangkem-cangkemmu dhewe. Sing cilaka lurah ngerokok kayak kelembak menyan. Ya Allah. Tapi saya itu bersyukur kan. Saya itu orang NU, tapi alhamdulillah sampai hari ini saya belum pernah merokok sama sekali. Kula niku njajal ngerokok pisan pas sunat. Teman saya bilang, "Gus, kalau ngerokok nanti cepat kering loh, enggak gondang." Kula begitu sak sedotan wis mutah-mutah. Jadi sampai hari ini kula mboten tahu ngerokok. Padahal bapak saya merokok, adik saya ngerokok, kakak saya ngerokok, santri saya banyak merokok. Bapak saya usia 70 tahun masih merokok. Akhirnya saya pulang, saya bawakan buku Bahaya Merokok. Alhamdulillah bapak saya langsung berhenti membaca. Ibu-ibu kalau cari anak mantu seneng yang merokok apa tidak? Gus Miftah. Kenapa? Jelas jantung saja dijaga, apalagi anakmu. Iya. Wah, langsung sih baiki ya Allah, kayak disengkake tak kandhani. Lho, wis tuwa untuk merokok iki lho. Mbak yuswane pinten? 7 dosa, Masya Allah. Orang merokok itu tidak bisa tua. Karena sudah muda, sudah mati. Tapi teori ini nggak berlaku untuk Simbai. Monggo, Mbak. Ya Allah. Niku ompong kira mergo tuwa, mergo kan nyesep rokok tak kandhani. Untune rong tukul. Kurang ajar Pak Sri. Untune rong tukul sidene. Simbai iki untune entek, mergo ngopo kakean mentil kita ini. Ayo Pak ngerokok kabeh Pak. Wong Temanggung mau ya ora apa-apa.
Ngelinting, wis arep ora wong. Oh kae ngelinting ya Allah tengwe kiri. Lah kula kan takoni Gus, wong NU rokok hukumnya napa? Makruh. Wong Muhammadiyah haram. Kenapa orang Muhammadiyah mengharamkan rokok? Soalnya Muhammadiyah takut dengan peringatan pemerintah. Lah jenengan nyuwun jauh, nyilih rokok Mbah. Niki ana tulisane niki biasane. Lah niki tulisane. Peringatan pemerintah. Ora ono. Iki. Rokok itu membunuhmu. Nah, napa wong Muhammadiyah mengharamkan rokok? Karena peringatan bahaya merokok hanya ditujukan kepada orang Muhammadiyah, tidak ditujukan kepada orang NU. Buktinya apa? Rokok itu membunuhmu, bukan membunuh nu. Membunuhmu Muhammadiyah. Bukan membunuh orang. Sing lucu kula dikonco wali kota, Muhammadiyah gawane ngerokok. Iki Muhammadiyah melu ngerokok ngopo, Bro? Nyuwun sewu Gus, kula masalah kula Muhammadiyah, tapi masalah rokok kula melu wong NU. Matamu kuwi. Santri kula niku ngerokok mawon duwe sampai puji-pujian. Sing sapa wonge bar mangan orang rokok, padha karo wongi sing ora cemok. Kudune lak diteruske sing sapa wonge bar salat ra wiritan padha karo wong adus rasabunan. Mbah. Monggo Mbah, ngapunten. Wah, nganti rupane kaya asbak, Mbah. Kula niku Pak Wakapolres rokok gak? Saya tuh bingung, rokok itu nikmatnya di mana? Tapi saya nggak membenci perokok. Wong kula niku mbiyen jaman tasih bendina ngurusi bocah-bocah klub malam bendina ndelok wong mabuk. Kula yo ora tahu sing jenenge mabuk niku kaya napa. Jangankan mabuk, ngerokok mawon kula mboten. Ning kula mboten sengit kali wong ngerokok, wong cangkem-cangkeme dhewe. Bapak kula ngerokok sampinge dokter, seneni, "Pak, ngerokok terus nanti mati lho." Bapak kula jawab, "Mati yo sumet meneh." Ampun. Sing cetha Mbah, wong ngerokok niku dideni maling, ditakuti anjing. Soalnya napa? Watuke ra tau mandeg. Kruwuk. Dadi watuke tukang rokok niku padha karo watuke polisi niku Bimas. Aku iki nduk bedoke Bimas karo Intel, ora perlu ndelok seragame. Cukup saka watuke, iki beda. Intel watuke diempet. Intel to. Tapi lak Bimas. Cuman Bimas. Oh itu Bimas ya. Lah Intel diempet-empet ya, kan intelijen. Harus. Saudara kita sedaya jalar estrian nem lan tuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga salatullah timbalane ora kena wakilan timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipaksa salatullah Salatullah, salamu
kereta Jawa roda papat rupa menungso tumpakane kereta Jawa roda papat rupa menungso salatullah jujukane ing mlebu tuwane ora ana lawangi turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa geloso turu dhewe ra ana kancane tanpa bantal tanpa geloso salatullah segala cara untuk mendapatkan uang. Yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan. Sholawat tanpa hadroh. Sholatullah salamullah Rasulillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tapi lah rezeki halal ginafkah anake insyaallah anake gelem ndongake wong tuane. Bocah cilik diulang ngaji sesuk yen gedhe dadi kiai kaya ngono ya ora mau amin keto yu. Telat Kang malaikate minggat. Dulangi ya. Bareng-bareng ya. Diaminke ya. Aja telat ya. Sing kompak ya. Prok jadi apa? Pak Tarno Kiai ya. Sing bengoke buanter tak dongake anake dadi kiai. Alah, santri apa dadi kiai sapa Gus salah. Saniki nyuwun sewu. Kiai sugih-sugih. Aku karo Pak Kapolres duwite akeh aku. Muga-muga dadi jenderal dan amin. Ora kudu akeh sing penting halal berkah. Wong kula mbiyen jaman rabi ora duwe apa-apa. Mas kawin mawon lak Kanjeng Nabi 20 ekor unta, Gus Miftah 20 ekor tengu. Kan aku miskin. Sangkek miskin mbiyen ora ana cah wedok sing gelem pacaran karo aku. Aku jomblo bukan karena aku enggak laku, tapi karena memang enggak ada yang mau. Tapi hari ini saya katakan kepada mereka, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Iya. Oh no. Jadokno karo Gus Miftah telat. Kalau Pak Lurah beda. Di balik kesuksesan seorang laki-laki ada doa dari seorang istri. Betul Pak Lurah? Itu artinya semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Setuju Bu?
cilik diwulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek sholawatan. Sholat ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Kapolres, jenengan matur karo Pak Agus, Pak Kapolres, kalau apel pagi atau memulai kegiatan, salah satu pembukaannya dimulai dan dibuka dengan membaca sholawat. Cuma mana kita buka dengan sholawat nariyah. Keren, Polres Temanggung insya Allah jaya, amin. Pemimpinan lain, Pak Lurah yang ngono. Memulai aktivitas hari ini para perangkat desa, mari kita membaca sholawat nariyah 1000 kali. Malah semaput ra nyambut gawe. Nah, termasuk sing dimaksud man akaral halal sofadinuhu, bening agamanya. Ini kenapa? Wong nglakoni perintah-perintah agama niku rasane enteng. Diajak pengajian mangkat, diajak sholawatan mangkat, yasinan mangkat. Soalnya napa? Sofadinu, agamane padang, agamane bening. Dadi nglakoni napa-napa niku rasane enteng. Diajak pengajian yo ora kakean takon. Diajak pengajian takon, kiai ini sapa? Ganteng apa ora? Kacamatanan apa ora? Napa Bu? Copot apa nih? Kacamatanya copot. Sorry, mataku terlalu indah untuk kamu nikmati. Aku ki maca kacamata, aku nganggo kacamata iki mergo nglirik Mbak Polwan cangkeme kawatan. Mbak Banser kalau nikah dengan Banser kalau menikah dengan Polwan yang giginya kawatan pasti setia. Nah, kenapa? Giginya saja dijaga apalagi hatimu. Nah. Tapi saya melarang istri saya pakai kawat gigi. Kenapa? Aku bayangke lah bojoku pakai kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku. Pantesan kawat jemuran yang pondokku hilang terus. Lah wong diundang diajak ngaji kok dadak takon kiai ini sapa. Lucune lah diajak pengajian ra mangkat kakean sambat, tapi lak tanggane nanggap jatilan ora diundang mangkat. Kamu kok jatilan iku ngundang demit. Kok sing teko wong Tegalurung. Berarti wong Tegalurung kaya demit. Berarti lurah. Mila Bapak Ibu para demit rahimakumullah. Itulah pentingnya mengkonsumsi yang halal. Sofadinuhu. Termasuk perkara-perkara cilik hati-hati. Jenengan genduren selamatan nih kok. Jangan bawa pulang makanan dan minuman yang memang bukan hakmu. Kecuali sudah dipersilahkan. Umpamane kuwabe nggo berkah dewe-dewe dan pas selamatan itu. Lah ning kene kok ana jajan akeh. Niku lak tuan rumah yang menghalalkan, mok lebokke ning besekmu ora apa-apa. Tapi lak tuan rumah yang mboten menghalalkan, jangan sekali-kali dibawa pulang. Niku mung perkara sepele, tapi bahayani. Satu hal, Bapak Ibu, mang catet. Wong Jawa niku punya istilah, makanan itu masalah sepele, tapi jangan sampai kita disepelekan gara-gara makanan.
Kula paling ra seneng. Mula kula ngomong kali bojo kula lak pengajian, saya selalu bilang, "Beb, ada yang salah?" Ya kadang-kadang beb, kadang-kadang bunda, daripada awakmu wong Temanggung. Mama, halah halah halah. Mama tungkae meletek-meletek. Ora pantes. Mbak Polwan, apa bedanya orang dulu sama orang sekarang? Bedanya satu. Kalau orang dulu otot kawat balung besi. Kalau orang sekarang gigi kawat untuk selfie. Kata Mbak Polwan ki mulih langsung ke laporan yang Bareskrim gitu ya. Melaporkan Gus Miftah atas dugaan pelanggaran KUHP pasal 335 perbuatan tidak menyenangkan. Selalu ala Nabi Muhammad. Begini kok. Panganan walaupun disuguhke orang dimanggake aja mok jiko. Itu bisa jadi bukan hakmu. Oh kadang-kadang ngeten ana tamu. Kan masih ada tamu berikutnya. Bisa jadi itu nyuguh semua orang. Lah mau jiko dhewe bisa jadi dirasani karo tuan rumah. Padha karo awake dhewe niku nyuwun sewu kaya perkara korek niku. Umpama jenengan ngersake ngganggo koreke simbah iki, mbok ya nembung. Jadi belajar dari hal-hal kecil sehingga ibadahnya awake dhewe niki enteng, apik, bening padang. Karena ingat, korek api, pacar itu seperti korek api. Kalau nggak hilang ya diambil teman. Iya, ngono wae. Iki ketoke anggotamu kasih jomblo dan ya gitu. Ini banyak yang jomblo ini. Oh. Polisinya yang jomblo ngacung. 1, 2. Kok cuma 2? Serius? Ini Polwan juga jomblo semua. Oh, anak baru tuh, oh alah. Udah, tak dongake. Sejomblo-jomblonya kalian segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Semangat le untuk polisi yang lebih presisi. Dulu kalau kamu baca di presisi itu ada istilah moderasi. Itu salah satu yang support saya itu. Moderasi beragama. Makanya saya atas seizin presiden membuat gerakan namanya gerakan moderasi. Beragama dan bernegara yang happy dan menyenangkan. Karena agama itu solusi bukan masalah. Balik teng perkara halal. Panganane sing halal, agamane padang. Yang kedua, waraqaqal buhu, atine dadi empuk. Ciri-ciri hati sing empuk niku napa? Ora tersinggungan, ora baperan. Ora kaya wong Temanggung, koncone nulis status WA tersinggung. Kalau ada orang posting status, hatimu tersinggung, bukan statusnya yang bukan statusnya yang salah, tapi hatimu yang bermasalah. Pak Wakapolres, syarat dadi wong gede itu adalah gak boleh baperan. Kaya kula lak baper cepet modar, bendina dibuli karo wong. Kula ceramah dibuli. Pas perkara wayang nika ada orang yang mengharamkan wayang, saya lawan, saya dibuli. Yang komentar 15.000. Mereka ngira Gus Miftah kena mental. Tapi saya fine. Kenapa? Saya baik-baik saja. Saya tidak pernah sakit hati. Kenapa? Karena komentarnya tidak pernah saya baca. Kok kurang menggawean? Anak sing gawe status Pak Lurah ya komentarnya diwaca, followernya mong loro. Pak Lurah punya TikTok? Oh, punya, punya. Kayak Lurah duwe TikTok iki diopon. Apa ya Pak Lurah goyang pargoy? Oh, lihat-lihat saja. Luar biasa. Untuk lihat apa Pak Lurah? Miyabi. Oh. Tahu aja ya Pak Lurah ya. Pak Lurah, ingat kata Gus Miftah, manfaatkan waktumu sebaik mungkin. Kenapa? Karena sedetik saja berharga, apalagi 19 detik. Duwe sing panjang Pak, aku njaluk.
Wong lamangan sing halal. Padang agamane empuk, atine hatinya menjadi lembut, dinasihati gampang bisa masuk, gak gampang tersinggungan. Lah cara wong Jawa napa? Gak gampang cekak atine. Ora gampang nesuan. Oh, aja nesu, tenan. Kemudian sing ketiga napa? Walam yakun lidakwati hijabun, dan tidak ada yang menjadi penghalang atau aling-aling bagi doa-doanya. Jadi nyuwun sewu Bapak Kapolres. Kalau kita berdoa, doa kita barangkali lama atau bahkan gak diijabah oleh Allah di dunia, mungkin ada perkara yang tidak halal yang masuk ke dalam tubuh kita. Mila dungane ora mandi. Mila jenengan sowan kiai-kiai, dongake kula, kiai-kiai top niku. Napa kok dongane cepet mandi? Karena mungkin kiai-kiai itu selalu mengkonsumsi barang sing halal. Contoh, kula niku zaman kere sowan Habib Lutfi tahun 2000. Dari pertama kali beliau ketemu saya, langsung manggil saya dengan kalimat juragane teko. Padahal saat itu nyuwun sewu, kanca-kanca iki lho. Kowe sok tugas neng ndi wae. Pesanku siji lho. Di mana ada ulama, ada kiai, kamu datang sewani. Pak Wakapolres besok kota Manggung pindah neng ndi umpamane dadi Kapolres neng ndi. Ling-ling nanti jadi Kapolres, amin. Jadi Kapolres ra ngundang aku, awas. Niku nyuwun sewu, sing mau parani tokoh-tokoh agama, minta doanya. Buktine kula, tahun 2000 kula kere banget sowan Habib Lutfi. Pertama kali kula sowan mun diceluk juragan. Alhamdulillah, doanya Habib Lutfi diijabah oleh Allah. Maksud kula napa? Wong-wong soleh niku cedak karo Allah, makanya mulutnya suci. Mereka banyak berdoa karena yang masuk barang-barang yang halal, sehingga doanya cepat diijabah oleh Allah. Tahun 2006 kula niku numbaske susu anak kula ora kuat. Padahal banter-bantere anak kula nyusu. Tapi lah kula duwe dhuwit 50.000 daripada ngitumbas susu anak kula, mendingan kula sowan kiai, tak nggih salam tempel kepada kiai-kiai itu. Alhamdulillah mustajabah. Tahun 2006 Mbah, anak saya banter-bantere nyusu, saya nggak kuat beli susu untuk anak saya. Nganti ben bengi aku rebutan susu karo anakku. Nah, kamu jomblo nggak paham kamu. Karena Pak Wakapolres, laki-laki itu seperti soda. Maksudnya apa? Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Orang yang doanya dihijab oleh Allah karena terlalu banyak mengkonsumsi makanan-makanan yang haram. Harta, nafkah yang dimiliki bukan yang halal. Mila kula suwun tenan iki nggih. Lah awake dhewe tresna karo Kanjeng Nabi, yuk menjaga kehormatan diri. Jangankan yang haram, kalau bisa subhat saja dihindari. Lah hukume mbako pripun Gus? Pun jenengan derek fatwane Kiai NU mawon. Rokok niku mboten haram, tapi makruh. Tapi bisa menjadi haram kalau yang rokok itu ibu hamil, karena bisa membahayakan bayinya. Atau orang yang kena penyakit jantung, karena bisa membahayakan jantungnya. Lah awakmu normal ngerokok oh ya ora apa-apa. Contoh jangankan rokok, emping. Emping niku lah angsal-angsal mawon dipangan. Bagi saya halal, tapi bisa menjadi haram. Bagi siapa? Bagi orang yang punya penyakit asam urat. Soalnya nopo lah jenengan duwe asam urat mangan emping, asam uratmu iso kumat kambuh. Lah lawang mriki duwe penyakit asam urat kula tambani. Pulang Anda cari gula batu. Gulane diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate. Jeruan itu hukumnya apa? Halal. Tapi jeruan itu bisa haram dikonsumsi oleh orang asam urat niku wau. Jeroan niku mboten apik. Apa meneh jeroane usus niku rapik belas niku. Jeroane rempelo wis jan. Ih. Ra seneng aku. Moga-moga kula panjenengan sami direksa kalih Gusti Allah dengan mendapatkan rezeki yang halal. Amin Allahumma amin. Sampun jam 5:30. Loh, kok jamku hilang? Oh, jam kuning mobil. Saya harus berpindah ke Temanggung kloter kedua.
berdoa bersama-sama kepada Allah, mudah-mudahan senantiasa hidup kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Selamat pemimpinnya, selamat rakyatnya, selamat polisinya, selamat tentarane. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Sedaya masyarakat dan panitia matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.